Naung tamba ripe di hamu raja ni hulahula nami. Hami pe nang parborumuna las roha ibana nang partondion nami. Ala naung tamba ripe paraman nami nang parida nami di bagasan tingki on. Hamuna pe nunga las rohamuna manggalashon di parsohoton ni paraman nami nang parida nami di bagasan tingki on. Suang songon i ma nang hami parboruonmuna manggalashon di parsohoton ni paraman nami nang parida nami. Rumah tangga na denggan, rumah tangga na bahagia, alana on sitoruon ni angka na di pudi. Ai ma di hami gondang muda-muda i. raja nami. Marboha baenon ma angka raja nami hulahula nami. I do umbahen na tolap boi hapatupa hami pargellengmuna. Las roha ni badanmuna, uli ma tondi muna, tondi ma angka raja nami. Jadi nang tanda do hamu parua Debata na sumalak bota. Naeng mohop do hamu di hata na so lupa nang di tona. I ma na sohot paramanmon. Tongtong do sangap hami angka hulahulamuna. Di siala ni angka amangboru, hagabeon ni angka na tua, suru ma antong angka tu na umposo. Asa gundul ma antong pangalap boi, asingon ma antong nang pangalap pidu. Tu nangnangna ma penggeng saur matua angka amangborungku. Sahat ma antong tu na marnini. Di siala ni angka amangboru. Tinahu i naeng tio, i naeng tu pamuatan. Tangkas ma bagas tio-tio i, las padomu ma tu hasahatan. Jadi marga Pasaribu na ro sian Garoga. Ala nunga rade hami tulang angka pamoruonmu. Ro ma hamu tulang. Lujuluju ma nang dapat songon. Lujuluju. Mura do hamu. Na adong songon riang-riang buat hami, i ma songon na mangkalashon helamuna anak nami dohot borumu parumaen nami. Bicara ni tulang. Bagi do hamu ma okkonmuna. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta nang songon i di hita saluhutna. Songon hami nunga tampak mangadophon hamuna pamoruon nami. Jadi on pe tutu dipaboa las ni roha nami. Asa bahen hamu ma jo tingki di hami, asa manortor jo hami paboa las ni roha nami tu gellengta. Jadi, amang parmusik nami. Asa bahen hamu jo naeng manortor ma hami, bahen hamu ma jo gondang muda, nang songon i gondang somba. Marsogot hami dalan tulang. Tung manang songon dia pe dalan sogot nami tu hamu. Dalan martangiang ma tong di hami pe dalan. Tu ari na maningko boi tama dalan bagas dalan nami tu hamu. Alai molo tung manang songon dia pe dalan nami tu hamu, raja nami. Uli ma roha ni badanmu. Las ma roha ni tondi. Songon i ma sidohot nami tu hamu, raja nami. Ba mauliate. Parmusik nami. Asa dipangkatkan somba-somba hami di dalan on. Baen ma somba-somba nami. tu hami, i ma huhut ni angka pasombaon. Jadi oke. Naeng panortor ma hami tu gelleng nami, tu gellengta. Alani i amang parmusik nami, baen hamu ma jolo gondang liat-liat nang songon i saur marmeme. Asa baen hami gondang nami. Mauliate. Tuhanta nang songon i nang hita saluhutna. Tu songon i da amangboru. Na boi tarbahen hami di na laho marmeme di anakkonta paretikhon. Las ma rohamuna. Dipaspas Tuhanta ma tutu angka na taula. Burju-burju ma angka pasahaton tu joloan on. Sidok boti ma amangboru. Bahen ma gondang hata sitio i. Mangan ma hita, mangan ma hita. Tangiang ma tulang. Ari na mangan. Boi hita ma sian pasahaton nami tu hamu hulahula nami. Asa didok ni tua-tua tulang. Gabe na manghalto ma inna i. Gabe tu robean. Horas ma hamu tu hela muna pasahathon. Ibas na mangka tulang nami na mangka. Syukur ma tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Di hamuna saluhutna amangboru nami. Ari on ma na Jahowa, na gabe ari las ni roha di hita. Di naung manjalo pasupasu parbagason, anakkon ni hita sian bagason, hita naposona. Marhite sian i, ro do hami hulahulamuna, mamboan dengke na uli, dengke sinumai na tio, huhut dengke sahat, mangupa-upa badan dohot tondimuna, asa anggiat sahat na uli, sada denggan, dipasahat Amanta na martua Debata. Ia panaek hami nuaeng dengke on, naeng ma sangap, naeng tua, naeng hagabeon di hamuna anakkon nami. Ia huojak hami nuaeng dengke on di hamuna. Ojak ma hagabeon, ojak hamamora, sipasahaton ni Amanta na martua Debata. Horas ma, horas ma. Sabar hamu, sabar hamu. Naung manjalo pasupasu parhusarion sian jolo ni Tuhanta. Dison pe, olo, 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 olo. Naung pasahathon tu bapa i, tu bapa i. Oh, iya, tadi, iya, tadi. Ima dengke sidududu. Sangkit yang dududu bari. Iya, iya, iya. Laho mangalubang rumah tangga. Las do dengke tio, dengke sinuaeng na tio. Anggiat nian tu tiona parnidaanmu tu joloan ni ari. Las do dengke na mokmok, dengke sahat, anggiat sahat na uli, sahat na denggan. Siparsintaon ni rohamuna tu joloan ni ari on situmpahon ni Amanta. Tung songon i pe dengke na mokmok na boi tarpasahat hami apalagi dengke on. Horas ma hamu bere nami, martangiang hamu tu joloan ni ari, boi dope tangkas tumama hamu, hamu uju adong angka sipasintaon. Horas ma hamu bere nami, horas hami tulang nami. Boti ma. Bere nami, martangiang ma tu Debata. Anggiat na tio pangkaraman ni Tuhan. Pamaliki sahat ma na uli, sahat na denggan. Na sitaronta tu joloan ni ari on, ima na bere. Anjing muse, di topi ni tapian, tu dia mangalangka, na marpasaulian, eme ni sitapadua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, parsitali parorot. Hula boru Rana Horbo. Hula boru Parektoran. Tulang ni hela nami son. Baen hamu amang musik na i, asa borhat hami laho mandapothon nasida. hita saluhutna. Di ari na uli di bulan na denggan on, marlas ni roha hita angka na marsihaholongan. Marhitehite di naung manjalo pamasumasuon parbagason di anakkonta apala di bagasan saluhutna. Marhitehite di naung marhasohotan beremu, i ma helanami dohot borunta, ndang dohononku borunami, dohot borunta. Ro ma hami tutu sian anggianggimuna marga Pasaribu, mandapothon hamu hahanami sapangalean boru, i ma marga Simanullang. Hahanami. Mansai godang do hujalo hami tuhor ni borunta i sian parboruonta marga Sitorus Pande. Sian na hujalo hami i, pasahat hami ma tu hamu. Asa anggiat nian marhitehite na hupasahat hami tu hamu, gabe sisada tangiang hita tu jolo ni Amanta Debata marpangidoan, asa gabe keluarga ni borunta on na berbahagia, sihalomohon ni roha ni hita jolma, lumobi ma dihalomohon roha ni Tuhanta. Sisada tangiang hita nian tu Tuhanta asa anggiat nian na olo gabe borunta on, na olo pajoloon, na olo mangihuthon, na olo pasangaphon hita saluhutna angka tondongna. Ia hami di jolo, hamu hahadolinami Simanullang ma di pudinami. Ia hamu hahadolinami Simanullang di jolo, hami anggidolimuna sapangalean boru marga Pasaribu ma di pudimuna. Horas ma hamu hahadolinami manjalo. Horas hami anggidolimuna na pasahathon. Songon i ma hatanami tu hamuna hahadolinami sapangalean boru marga Simanullang. Pasahat. Di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu anggidolinami Pasaribu, molo saonari marhahamaranggi ma hita. Ala ni berenami nang ala ni boru. Songon i do parasdoli, songon i do pi. Molo di jolomu, borunta on do Pasaribu. Ala nga dialap berenami. Molo di jolonami, boru Manullang ma ho ito. Biasa, molo ho ito, anak pang, nangkon boru Pasaribu. Adong pe boru Manullang. Ata babi hami bapang. Di mauliate ma dohonon nami di hamu anggidolinami. Di sinamot ni borunta on, naung pinasahatmu tu hami. Nunga tung mansai las rohanami. Nunga tung mauliate godang hudok hami di hamu. Alai tangiang Debata ma tangiang nami dongan tubu, hahadolim. Asa songon na tua, tubu alalan, tubu singkora, singkoro. Tu joloan ni ari on, borunta dohot helanta, berenta. Tuan anak, tuan boru ma i tuan na mangihut. Ima tutu. Mona-mona. Amak parmusik nami. Ala ni na mora ma hami laho marsisabe-sabean, marsihaholongan dohot hahadolinami sapangalean boru marga Simanullang. Baen hamu amang musik ni asa borhat hami laho manjalo nasida. Santabi ma amang, raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, otak-otak sahuta, na ro tu pesta uju. Udur be hami dohot parboru on. Horas. Ari on ma ari na uli, ari na tio, na dipasahatna tu hita na marhite di laengku dohot di botongku. Di las ni rohanta di bagasan sadari on lae ito, di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Boru nami na jalo parboru. Hela nami, ina nami. Jala mangihut ma tusi, ito, tapatupa do aek lombung. Tu hami, dipatupamu do aek lombung tu hami. Sidohononmi ma lae ito, ro do hami, pasahathon tu lae. Molo ito, lae, ito, lae, ito. Roha nami ina, lae ito. Mambaen hamu. Molo dia las ni rohamu lae ito, sadari on. Hamu ina, roha nami. Jala pasahathon Lului ma. Alani i ito, bersama on. Anggiat tu joloan ni ari on lae ito. Anggiat gabe jolma na denggan na sehat. Rumah tangga na denggan na sehat. Rumah tangga pangoloi. Ibobi ma rumah tangga. Asa mulai ma lae ito, mulai ito. Asa Tuhan, Tuhan. Nang ma ibotongku sama Tuhan tadi. Sahat ma marhite. Sahat. Baik. Dalam musik ini. Ulos pasahat on, ulos na uli siganjang rambu on, pasahatonku ma tu ho lae silasap on, pasahatonku ma tu ho ito pinaito. Mangido au tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahat on. Anggiat ma ipas-ipas jala horas-horas, jala tengteng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsehat tua hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Tapasini ma parsalisian, paulahon ma holong sian Tuhan, talar ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu jolo tu toruan. Ulos pasahat on, ulos na uli sitorop rambu on, pasahatonku ma tu ho lae silasap on, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Horas. Horas. Ito. Jadi boi kalau di Jadi di mana saja itu, Bagi aku tua itu, Maroha mambuat roha ni keluarga. Maroha, maroha terhadap na humaliang. Las ni maroha. Anggiat gabe informasi pujian ma ito, keluarga. Molo tumbuh pe wala kira, so tung jadi sigo, buat di lakot, di lakot, di kamar, di kamar, hukum, lok pertama di kamar, di dulu ni kamar, di kamar, asa jadi roha, asa jadi. Molo tumbuh pe, buat di kamar, lok pertama, di kamar, satu di kamar, asa pasal di kamar, di kamar. Asa lolok ma kalau mau dia. Asa kepala. Dua darah mau dua bulu. Dia kuat dan malu. Di sana rumah tangga mula. Demikian dari rumah tangga Nadina. Rumah tangga dia berarti. Rumah tangga adalah sekolah dua. Ipau rumah tangga. Di mana sudah kita nana. Dia telah kita kembali. Kita kembali. Jadi, ala na naeng pasahaton nami ma ulos tu boru nami dison. Baen hamu ma amang musikna na opat musik. Baen parmusik. Endehon amang, endehon. Pinasada ni Tuhan i tu sopo Sirangon i, pos ma rohami na borumi, donganku gabe saur matua. Dua, tolu, opat. Lima. Lima, ketiga, baru sudah onom. Ayo. Jadi, lima te. Alai tong disombe sude te. Mauliate ma di angka laengku. Di angka iboto. Anggiat ma na pinarsinta ni rohanta tu ianakhonta on diparhundus Tuhanta i. Na jelas na pinarsinta ni rohanta selaku natuanta, parjolo sahali keluarga nasida, keluarga na marsipaolooloan. Na paduahon, keluarga nasida nian dipasupasu Tuhanta, tubuan anak, tubuan boru, dongan nasida saur matua. Na patoluhon, sai keluarga sihalomohon ni roha ni Tuhanta, songon i nang di hita haduan ate. Di hamu angka nami iboto nami. Naeng pasahaton nami ulos tu hamu. Mansai las roha nami. Otik nama dohonon nami tu hamu saluhutna. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombok, andor hapingkir ma inna togutogu ni ombok. Nang na saur matua ma hamu saluhutna lae nami, iboto nami, pahompu. Dipasupasu Tuhan sahat tu na marnini marnono. Asa Mansai las roha nami di laengkon, hamu hahana singkop adatna di bagasan sadari on, dipasahat hamu tu hami hulahulana marga Pasaribu. Di asa lae-lae dohonon nami ma. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tung tu dia pe laengku mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Musik. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Huida hami, ito. Tung godang do, tung balga. Ampang na nibuti. Na nibuti pamatang muna pangkobasi do ni hula-hula on. Asa dohonon nami. Godang ni dairi on, ni toru ni boru. Sipasintak pada ini mon di tongku. Paulak ko saluhutna. Horas ma itongku na manjalo, horas ma hami hula-hula na pasahat. Yesus pokok.